konkurs. Michał obiecał nam, że czym osobom fundnie takie podstawowe ABC szkolenie golfa. Dobre, dobre. Tutaj pochowany jest jeden ze najbogatszych Ślązoków we historii, jeden ze najbogatszych ludzi swoich czasów. Kraftwerk Oberschlesien. Industrialny rum, budowany w latach 1917-20. Zaprojektowany od Georga i Emila Tillmanów z kuli inicjatywy koncernu od Szafgoczów. Gruba Szumbierki, kiedyś Hohenzollern grube. Morgen, moin. Dzisiaj pokrótce was po Szumbergu, po Szumbierkach. Szumberg. Pierwej Szymberg, potem Szomberg, po polsku Szombierki. Pierwsze wzmianki o dziedzinie to rok 1369, no ale osada musiała postać przodziej we drugiej połowie XIII stulecia podczas wielkiej osadniczej akcji na tych ziemiach. W roku 1951 Szumberg dokuplowali do miasta Bytom. Od roku 1946 do zaczątku lat 90. XX stulecia Szumberg oficjalnie mianował się Chruszczów. Jednakoż to miano fungowało ino we oficjalnych dokumentach. W 2018 kwaterowało tutaj 21 826 personów. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021, tak jak Grzech powiedział przy pierwszym tajliku, we całkiem Bytomiu 12,42% personów zadeklarowało śląską narodowość. No ale nie mam informacji, wiele genau takich deklaracji było we Szumbergu. Jeśli wiecie, to dajcie znać. W Abstimmung 20 marca roku 1921 we Szombergu większość wylowała Polski, 71,5% personów. Szomberg został w Reichu w ramach nowej prowincji Oberschlesien, która powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Szumberg leży 14 km na północny zachód od Katowic. Robimy całki cykl filmów o Bytomiu. To jest 6. tajlik. Jeśli żeście jeszcze nie widzieli poprzednich, to kuknijcie. A w ostatnim filmie o łagiewnikach, o Hohenlinde, zrobił Grzech trochę felerów. Ten film obejrzało już półtorej doby od premiery 5,5 tysiąca personów. To jest naprawdę moc. Dzięki moim widzom wiem, co Grzech porobił felery. Pierwszy feler to jest to, co łagiewniki nie były jedyną polską sztattajlą dzisiejszego Bytomia w międzywojennym okresie. Były jeszcze inne sztattajle, no będziemy o nich jeszcze gadać. One były związane ze Radzionkowem, ale dzisiaj są przy Bytomiu. Granica też była kąsek dali na Łagiewnickiej, co Żech wam pokazywał. Hań przy szczeli szyby rycerskie była mijanka. Dali było już wąsko i z kuli tego przodzi była. No mnie coś nie sztimowało, no za daleko od granicy ze Bytomiem. Ja, richtig, kąsek dali była granica. Tu już są za Polonium, widzicie. Dali powiedział, że o firmie Zamet na placach byłej huty Hubertus. Nie ma już ich. Nie wiedział, że też co z familokami przy bunkrze. Okazało się, co familoki przy bunkrze przynależą do królewskiej huty. Genau tam jest granica. Genau je napisane, co to jest Katowska ulica, a bunker je na Chorzowskiej. Ja? A Chorzowsko je we Bytomiu, Katowsko je we królewskiej hucie. Te familoki przynależały do Grubej Barbara i są na placach dzisiejszej królewskiej huty. Te granice tak idą, tak wszystko to jest połączone. Tak wszystko to jest pokuplowane, co człowiek nie wie genau, kaj się znajduje. Kiedy to wszystko do was godą, widzicie jakie są Szumbierki. Tutaj nowe, tutaj stare. A ja wam muszę powiedzieć, co byście abonirowali kanał. Subskrybuj, knefel, dzwoneczek. Co tydzień w piątek na wieczór o 6 genau nowe tajliki. Byćcie ze mną, abonirujcie mnie. Abonirujcie też drugi kanał Śląsko Kultura. Co tydzień o 7 na wieczór na Śląskiej Kulturze nowe tajliki. Facebook, Instagram
i jadymy. Szomberg był kiedyś osobną gminą, jak wiecie. Toż przy Taczańskiej 2, dzisiaj przy tej ulicy, był Rathaus z 1913. Przed budynkiem Rathausa w roku 1935 stanął Denkmal ku zocy 158 pomieszkańców Szomberga, co polegli na frontach I światowej wojny. Był cokół, a na nim moździerz zdobyty pod Kownem. Zbulili go w roku 1945, a w 2009 ściepli dopiero ten cokół, co tu był. Na placach dzisiejszego miasta Bytom takich denkmalów było dość trochę, prawie w każdej stadtteili. W łagiewnikach raczej nie było, skuli tego, co łagiewniki były pod polskim kierunkiem. Jeśli ja, to szrajbnijcie, mono się myla. No ale nie powiedział, że jeszcze wam kaj we Beuthen genau był taki denkmal. We Rosbergu wiecie. We Beuthen, we Stadtparku, we drzewianym kościele, którego już nie ma. Dryny był denkmal ku zocy poległych na frontach I wojny. Neoromańsko-rzymskokatolicko Kircha Herz Jezu. Wybudowali ją w 1904 roku przy pomocy Szawgoczów. Tutaj pochowany jest jeden ze najbogatszych Ślązoków w historii, jeden ze najbogatszych ludzi swoich czasów, Karl Godula. Narodził się w 1781 w Makoszowach. Umrzył w 1848 w Breslau. Johanna Szawgocz, kero erbła po nim dobra i geld, skludziła jego kostery tukej w 1909. Spoczywał on w krypcie pod kościołem. Miał majątek 2 miliony talarów. Miał pora 10 grubów, pora hutów, pora dziedzin. Między innymi kupił Szomberg. Łogoduli, że już godą przy rudzie, będziemy jeszcze łogoduli dzisiaj godać. Będziemy godać też o Johanie Szawgocz, co erbła po nim dobra i gelta, jak powiedział. We kościele po mszy zaczepiła mnie baba. Powiedziała, ona jest moją fanką, filuje mnie, ogląda moje filmy. Fajnie, co tu są Ślązoki, fajnie, co podłaźcie, bo ktoś mi kiedyś szajbnął, a nie chciał, że podłazić, bo żeś kręcił film. Gdyś to nie ma na żywo. Zrobimy pauza, albo będziecie na filmie, jak będziecie chcieli. Ulica Zakątek 20. Na socmodernym Zidlungu mamy tutaj dzisiaj szkoła i przedszkole. Na tym placu za mną był kiedyś neorenesansowy pałac, no i park, który przynależał do Karla Godule. Budował go w latach 1841-45, nie skorzy i powstał jeszcze turm, no i przetrwał 100 lat, do 1945 roku, do 1945. Karl Godula kupił Szomberg w roku 1828, no ale nigdy tutaj nie kwaterował. Pomieszkiwał we skromnym domu przy pałacu w Rudzie. Pokazywał, że wą genau kaj mieszkał, godał, że łogoduli, godał, że co ostało ze jego chałupy, co ostało ze pałacu, przy którym kwaterował przy tajliku o Rudzie. Ten tajlik ma teraz najwięcej wyświetleń, ponad 18 tauzenów, no ale myślę, że kiedyś film o Bytomiu go przegoni, no to będzie ten tajlik. Jeśli ktoś nie widział jeszcze tajliku o Rudzie, kuknijcie, kaj genau mieszkał Godula. Skwer Johanny Gryzik-Szawgocz. Kościół, co my byli, a tutaj mamy plac po pałacu. Mamy tabula ku zocy Johanny, mamy taki fajny denkmal, mamy bank. W 1842 narodziła się Johanna Gryzik. Godula traktował ją jak cera, nie miał bajtlów, no i ona erbła po nim całki majątek. W 1858 genau tutaj, w tym pałacu było wesele. Łonej z Hansem Ulrichem Szawgoczem z Dolnego Śląska, ze Cieplic. Przodzi król pruski dał
jej szlachecki tytuł. Została grofką, ja, Johanna Gryczyk von Schomberg-Godula, tak się mianowała, a nie skorzej Johanna Szafgocz-Bohopie. Ośmiokrotnie pomnożyła majątek, który erbła po Karlu Goduli. Fundowała gruby, kościoły, lazaryty. Nie mieszkała tutaj. Tutaj kwaterował zarządca majątku. Razem z chłopem kwaterowali we Kopicach, we pałacu. Umrzyła w 1910. Hań je pochowano. Jej erbowizna je pamiętano. Pałac, tak jak żech powiedział, najprawdopodobniej Sowiety spoliły we roku 1945, genau we lutym. Na tych placach powstał budynek, który mamy do dzisiaj, szkoła, przedszkole, a stało to się w roku 1952. Szkoda, że ta erbowizna Górnego Śląska już nie istnieje, co tego nie ma. No ale na szczęście pamiętamy o tej erbowiźnie i Schomberg pamiętał o niej. Ja, Johanna, gdybyś żyła, to bych tak nie mógł położyć na twoim biedrze ręki teroski moga, jeżeś jako żywo tutaj podobał wam się ten dynkmal, albo nie. Pamiętajcie o Johannie Gryczyk von Schomberg-Godula Szafgocz. Richtig fajnisto baba, która fest znaczyła dla Górnego Śląska. Przy pałacu był folwark, a przy nim Milchgarten. Sprzedawali tam mleczne produkty. Walczyli Szafgoczowie tym knifem za alkoholizmem. Powstał ten Milchgarten, na placach były gorzelnie i browaru. Ja, tak to było. Po II światowej wojnie był tutaj PGR, a we 60 latach XX stulecia zaczęli budować ten Siedlung, ten socmoderny Siedlung, który dzisiaj tutaj stoi, ukończyli go we 1979. Kraftwerk Oberschlesien. Industrialny rum, budowany w latach 1917-20. Zaprojektowany od Georga i Emila Cilmanów z kuli inicjatywy koncernu od Szafgoczów. Muno pierwej miała tu być fabryka prochu, no ale po przegranej od Reichu I światowej wojny pomienili ideę. W roku 1925 uruchomili zygor na Turmie. W międzywojennym czasie był to jeden z największych kraftwerków w Europie. W roku 1937 wybudowali najwyższy z kominów, co ma 120 metrów. W latach 1939-1944 miała siła 100 MW. W czasie II światowej wojny był tutaj atak fligrów. Na chwilę Kraftwerk stanął. W 1945 Kraftwerk zaś zaczął egzystować jako jeden z pierwszych werków w mieście. Dokonali tego robotniki, kierownictwo citło, a robotniki zadbali o swój Arbeitsplatz. Wtedy też Czerwona Armia zahabiła trochę sprzętu. Wywieźli to do Sowieckiej Unii. Elektrociepłownia funguje tu od lat 70. XX stulecia. W roku 1993 pokuplowali ten Kraftwerk ze Kraftwerkiem w Miechowicach. Od 1998 produkowali tutaj ciepło bez lato, jako też na czas remontu w Miechowicach w przypadku awarii, albo kaj było trzeba wyprodukować go więcej. Po zawarciu były rozmaite idee, co tutaj złonaczyć. Zec Bytum chciał zmajstrować sam kulturalne centrum z Kaufpasażem i hotelem. Do czasu, kiedy budynek kupiło fińskie konsorcjum Fortum w 2011, były majstrowane tu rozmaite kulturowe fajery. W tym roku oficjalnie zaczęli wygaszać produkcję sam. W 2013 wpisali budynek do Wojewódzkiego Rejestru Zabytków. Od roku 2016 przejęła to spółka Rezonator. Chcieli zmajstrować tutaj kulturalno-edukacyjny plac. Nie szafli tego. Od 2022 właścicielem jest skupina Arche. Kupili ten industrialny chrom za 10 milionów złotych. Ma tutaj być kulturalno-konferencyjne centrum, gastronomia i hotel.
Park Fazaniec powstał w połowie XIX stulecia z inicjatywy Hansa Ulricha Szafgocza, o którym już dzisiaj gadali. W 20 latach XX stulecia Szafgocz udostępnił ten park mieszkańcom. Wprzódy był to prywatny park, a w 20 latach jako jeden z pierwszych na Górnym Śląsku stał się publicznym parkiem. Czemu Fazaniec? No bo do 1928 była tu hodowla fazanów. W roku 1933 park przejęło miasto, gmina. Jeszcze wtedy nie miasto, Szomberg był osobną gminą, jako wiecie. No i fajniście tak to wygląda. Tak myśla, nie przeczytał, że co to powstało na placach postindustrialnych. Szrajbnicie, to tu w przodzie było. Jakieś wyrobiska, huta, gruba, szrajbnicie. Choć powstało to już w połowie XIX stulecia. Górki, doliny. No i fajniście je to zaaranżowane, mamy drzewiane mosty. Przyjdźcie tutaj. No, mój kamerzysta dał pozór, co we parku mamy fajnistą inicjatywa po śląsku szajbnięte kupy swego psioka, sprzątaj do hasioka, pucuj, glancuj bytom. Mamy pora felerów, no tu mamy dobrze, no psioka, no co by się rymowało, ja te poezję, ale nie sprzątaj, no sprzątaj, U-N. No i bytum, nie bytom, bytum, nie o. No, cosik do przodku idzie, no ale poprawcie to, tak jak Grzech godał we pierwszym tajliku o amcie, co są felery. No jeszcze chyba, żeście tego nie poprawili, poprawcie. Sumy na granicy Szomberga i Łożegowa. Jerzek na moście, pode mną rzeka Bytomka. No i jak fajniście to wszystko idzie zaaranżować. Śląsk naprawdę jest zielony, a z drugiej zajty, słyszycie to, łabędź, nie? To wszystko, no tu jest rybnik i łabędź skrzydłami po tej wodzie płonaczy. Byliśmy ostatnio przy filmie o łagiewnikach Kolonio z Gorzelec, obejrzyjcie sobie, kto jeszcze nie widział, fest popularny film. No my idziemy dalej. Jeszcze o tej granicy zaroski wam coś grzeknę. Atoli Bytomka, majestat tej rzeki. Hańmy byli, a są my genau na granicy Łożegowa i Szumbergu, godali my. No ale w latach 1922-39 bylibyśmy jeszcze na granicy polsko-niemieckiej. Teraz jeszcze na pod niemieckim rozkierunkiem, a teraz już pod polskim rozkierunkiem. Tutaj mamy budynek byłego Zollamtu. O granicy ze tych lot godą więcej we filmie o Rosbergu, godą też o granicy w Łagiewnikach, o dwóch granicach. Na tym placu kaje Zollamt Ślązoki razem kiedyś miały swój fajer. Zaprosili mnie jako gościa, pamiętam. A tutaj są my już we Łożegowie. Tużech już robił kiedyś film. Obejrzyjcie, jeśli żeście jeszcze nie widzieli, bo o całkiem dzisiejszym mieście Śląsko-Ruda powstał kiedyś osobny cykl. Cykl fest fajny też. Kuknijcie, jeśli żeście jeszcze nie widzieli. GKS Szumbierki Bytom. Znacie taki klub? To jest ich stadion. Powstał on w 1919 roku jako poniatowski. Klub miał krzewić polskość. Wtedy abstimungowy okres nie wiedzieli, kaj genau te place bydą pod polskim albo pod niemieckim rozkierunkiem. Nawet biało-czerwone farby mieli na swoje klubowe. Przychodzi rok 1922, Szomberg ostowo w Niemcach, no i wtedy na tych placach instaluje się klub SV Szomberg 22. Nie był on związany z poprzednim klubem, no ale grał na tych placach. W roku 1945, kiedy te place przechodzą pod polski rozkierunek, Szumbierki Bytom reaktywują. No i dzisiaj też mamy dali taki klub. Szumbierki Bytom w
w roku 1980 zdobyły czempionat Polski. No ale w Bytomiu we okresie absztimungowym powstał jeszcze większy klub, który 2 razy był polskim czempionem i jako jedyny pośród wszystkich klubów w Rzeczpospolitej w 1965 zdobył europejski puchar. Puchar Intertoto. Ja. O kim godą? Polonia Bytom. Ja. Powstał w 1920. No ale kiedy już było wiadomo, co w roku 1922 Beuthen zostanie w Niemieckiej Republice, to go skasyrowali. Na nowo reaktywowali genau tak jak tutaj w roku 1945. Kajgro Polonia, no stadion swój główny ma na Olimpijskiej. Ja. No ale teraz je w remoncie i grają kajnedy. Stadion przy Olimpijskiej powstał w roku 1929 i fungował jako Hindenburg Kampfbahn, a grał tam niemiecki klub w Beuthen. Powstał w roku 1909 i fungował do roku 1945. Beuthener Spiel- und Sportverein 1909 e.V. No, wybaczcie, nie mam niemieckiego akcentu. Fungował też jako Britannia Beuthen albo jako Beuthen 09. Ktoś szajbnął czemu, że nie godał ostatnio przy Łagiewnikach o ŁKS Łagiewniki, teraz godą. Klub egzystował do roku 2015. W Rosbergu też jest klub GKS Rosberg. W Bobrku Karbiu i w genau mamy stadion, Sportplatz GKS Bobrek Karp Bytom. Stolarzowice LKS Tempo, po śląsku my powiedzieli Tempo, Stolarzowice. Za czasów niemieckich było to SV Preußen. Przy tych sportplacach jest największy jarmark staroci we całej Rzeczpospolitej Polskiej. Odbywał on się co miesiąc. W Wenecji możecie ujrzeć genau kiedy. Muszę wam się przyznać, co nigdy żech na nim nie był gańbaja. Gruba Szumbierki, kiedyś Hohenzollern Grube, powstała z inicjatywy Szafgoczów w roku 1869. Była to najbardziej moderno gruba na Górnym Śląsku wtedy. W roku 1883 egzystował tutaj podziemny elektrowagen. Pierwszy we całej Europie. Pod koniec XIX stulecia 80% mieszkańców Szomberga robiło już w industrii. Dziedzina zmieniła się z bauerskiej w industrialną. Powstawały familoki. To co wszystko mamy, ja. Przyszedł krach. Międzywojenny okres, kryzys. Wydobycie spadło, zwalniali grubiożów. I to wszystko do lat 30. Kiedy przyszły nacjowe socjalisty, kiedy zaczął ryskirować Adolf i zaś było lepiej. W roku 1945 przychodzą tutaj Sowiety. Hopy są wywożone na wschód do Sowieckiego Związku. 448 hopów oficjalnie wywieźli do lagrów. Nie ma w to robić. W to robi baby. Kole 400 babów tutaj na grubie robiło. No bo wywieźli hopów, a jeszcze insze hopy poginęły na froncie II światowej wojny. Co było dalej? Były czasy świetności, no ale zaczęły się też czasy gorsze dla tej gruby. Rok 1993. Kuplują ta gruba ze grubą centrum. No i po leku upadła ta gruba. W 1997 zaczynają ją likwidować. No i co po niej zostało? Te 2 szachty. Jest ze mną Karl Gole. Znamy się Westślązok
No ale no i przed pogodą o szachtach, potem o golfie, bo są my na golfowym polu. Kaiser Wilhelm Schacht, dzisiaj Krystyna i Hohenzollern Schacht, dzisiaj Ewa. Co z tymi szachtami? No wiesz, pomysłów było już kupa wcześniej, teraz jest zaś jakiś nowy, ma jakaś firma ponoć z Lędzin. No i może z tego być coś fajnego, a co richtig wyjdzie, no obejrzymy. Czas pokorze, bo jak wiemy, że te bytomskie industrialne zabytki mają pecha do inwestorów. No Kraftwerk też, Genau. może coś ich będzie z tego wygadaliśmy dzisiaj. No Schacht, Kaiser Wilhelm Schacht z 1929 jest ten turm i był tam Schreibunek, ja, Schafgotsch i Hohenzollern i że słyszał, są takie idee, co by zaś zmajstrować ten Schreibunek. Słyszał, żeś o czymś takim? Nie słyszałem, ale fajnie by było. No. Wiesz, jednak nie ma co się wypierać historii. No ja, no Polaków krew zaleje. Co do tego drugiego szachta modrego, no to on, ten turm jest z 1969, choć szacht jest zgłębiony już na zaczątku gruby, jak powstała w 1869. No i on dali odwadnio, nie? Co by te chodniki nie były zalone. I no chcą to zawrzeć. Chcą to przenieść na szachty od gruby centrum. No i ludzie chcą to ratować, no bo jak zaleją już, no to już nie będzie się wercić, co by kiedyś zaś to nie odłonaczyć, a tak zawdy można na dół zjechać. Z Kaiser Wilhelm Schacht, no to też była haja, co by to uratować, jak to miało być to miasto, jakieś miało przejąć, były takie idee, jako to było. Powiem Ci szczerze, że na temat tego szachtu to najbardziej by Ci musiał, wiesz, powiedzieć sam ktoś, kto się tym zajmuje, tak richtig. No, jedynie to tam trochę historii znam na ten temat. No i jedynie raduje mnie to, że jak widzę, że opisują, że coś tam ma być. No. Ale tak richtig to Ci powiem szczerze, że to co z tego richtig będzie nie wiadomo. No jak tak w ogóle widzisz ten całki Bytom dzisiaj? Bo ty mieszkasz blisko, w Radziąkowie, nie? Ale że jest Königshity zaznaczone. Ja widzisz, żeś zapomniał wspomnieć. No to w sumie tak teraz Bytom je pomiędzy, nie? Ja, no, genau. No. To co idzie powiedzieć, wiesz, no jak jedziesz centrum, jedziesz głównymi sztrekami i tak dalej, no to wszystko w miarę fajnie wygląda. Gorzej jak już wleziesz do Einfartu i na plac. No ja genau. Wtedy, wiesz, wyłazi cały ten syf, który się tam gromadził przez te wszystkie lata, o nic nie dbali, wiesz, to tam było centrum, się zapadło miasta o ponad 30 metrów. No ja. Z tego co pamiętam, to o czym świadczy, szkody górnicze, inne rzeczy. No to jak, wiesz, jak o coś się nie dba, no to z owizą to wylezie, prędzej czy później. Genau. No i tak to teraz wyłazi. No miejmy nadzieję, że wiesz, że na tyle jakiś geld z Unii Europejskiej będzie albo z czegoś, żeby szło to wszystko uratować. No ja, genau. Musimy ratować to nasza śląsko-erbowizna, co do czego. Pole golfowe. Bywasz tu często, ja? Bywam często. Grosz, szpilosz. I spytasz, czemu golf? Ja. No bo Ci powiem, że u nas na Śląsku mamy fest wielko tradycją golfową. Ja? Ja, to się tak wydawało. To ja nie wiedział. No dopiero widzisz, dopiero Fußball, szkata grać, tam. handbal jeszcze czasami, Ja, nie? może być handbal. Coś tam boksu, ale Ja. no, ale powiem Ci tak, że w 1911 roku już w Oberglogau było pierwsze pole golfowe, może nie pierwsze, Jedne ale z w tych pierwszych. naszych stronach. Ja. 9-dołkowe, tak No. jak te nasze tu, armada. No. To ma 9 dołków. Żeby było pełnowymiarowe, musi mieć 18 i one będzie miało je w przyszłym roku. Aha. W 1924 roku Hans Heinrich XV von Hofberg utworzył w Bad Salzbrunn najnowocześniejsze na tamte czasy w Europie pole golfowe. A w 1925 już były Mistrzostwa Niemiec tam rozegrane i Puchar Śląska. Aha. Który wygrał, Bernhard von Lippburg, jak się nie myla. No. A on był projektantem 70 wtedy już pól w Europie. O pierunie. Także wiesz, tu nawet na Gischerwaldzie było pole golfowe. Także my sam mieli, wiesz, srogo tradycja golfowa, no bez toż ten golf. No a dzisiaj, no to w okolicy mamy to, no i niewiele. Mamy Śląski Klub Golfowy w Laurachicie.
No i w Mikołowie mamy Ja, na mokrym, nie? ja. Następny klub golfowy. No i w sumie chyba w całej, No w Siemianowicach je, nie? ja, w całej Polsce jest chyba I w 30, Gliwicach, nie? 30 pora pól golfowych. No a na przykład już w takich Czechach jest ponad 360, także oni tam wiesz, Wszystkie nie republice zrezygnowali są. z tej gry w golfa przez komuna jak tu. No Ja. tu to było, wiesz, o, sport do bogatych, Ja, no tak, to trzeba to zlikwidować. teraz też się nie? tak myśli, wiesz? Tylko prostujesz, Lewo prosto, ja? Ja. No. I To, to, I do tego chytosz, żebyś to miał No. proste. ale czekaj, ta prawa... Równo stoi do bali prostopadle. Nie. Tak, ja? Ja. No. Ale te ręce dobrze, ja? Tak. No. I teraz robisz, Pierwszy raz to robię, pierwszy raz. I no w minigolfa, że wcześniej grał. w ramach robisz tak, patrz. Tu pod broda. I stąd obracasz się biodrami, wypychasz ten bal. Spróbuj się na luźno, Tak, bez ja? bala. Nie, dupą nie tańcujesz. Dupą masz prosto. Cały czas patrz na bali. Jeśli chcecie grać z takim richtig śląskim landschaftem, szachty, to przyjeżdżajcie tutaj na Golf Armada. Armada Golf, jadymy. Dobre. Kaj to było? Przydeptać. O, dobre. Tak to miało być. Znajdujemy się na dołku numer 6, który wnet będzie dołkiem numer 1. Dzięki Michałowi Golly, który rozbudowuje te pole, jest wielkim pasjonatem i oczywiście całemu sztabowi ludzi, którzy tam pracują. Michał obiecał nam, że czym osobom fundnie takie podstawowe ABC szkolenie golfa. Czym, którzy abonierują Sebastiana, a Sebastian do nich wymyśli jakiś konkurs. Ja, słuchajcie, w ogóle muszę powiedzieć konkurs, co by to wstawić na zaczątek. Na czym to będzie polegać? Szajbnijcie komentarz i subiektywnie ją wybiera najlepsze komentarze. Do kiedy? Do niedzielę, do 6 wieczór, czyli 2 dni od premiery. A kiedy będzie premiera, trzeba gibko porachować. Dzisiaj mamy 16, ja? Chyba ja. 16, czyli było 14, dodać 7, to będzie 21 w piątek, ja? Dobrze, Godon, 23 chyba to będzie we niedziela, do 6 wieczór. Szrajbnijcie komentarze, ja wam szrajbna pod tym komentarzem, jak możecie potem zdobyć to i to dajcie pozór. No i w to nie może brać udziału my i nasze familie. Ja mogę pomóc. I nasze familie. Jak ktoś będzie chciał, to chętnie jeszcze familie oprowadzę. nasze i kamerzysta nie może brać udziału i familie od kamerzysty. Ja? A tak możecie szrajbować, szrajbujcie co tam chcecie, coś o Śląsku, coś o Bytomiu, coś o Szombergu, coś o golfie. No i ja wybiera Obejrzyjcie się, jak kogoś. tam to wygląda wszystko. To jest dołek numer 6. Naprawdę richtig piękny plac. Tu się łazi, to tu Godosz- się na spacer łazi, tu całe to familie jest grają. najlepsze takie klumpa tego placu golfowego na całym Śląsku, albo na Górnym Śląsku, albo w okolicach. Wiesz co, no, do członków to jest najlepszy klub, no inaczej byśmy sam nie byli. No ja. No ale Godosz, Ale dużo ludzi godo, że płasko. jest ja. Jest fest A tu trudny, jest fajny, a będzie jeszcze lepszy, nie? Bo to tam wszystko za tym Byszongiem, jakbyś tam obejrzał, Ja. to jest cały jeszcze plac budowy. No. Ja idę groć, dali grom, a my widzimy się za tydzień. Bobrek i karp. Chowcie się, abonirujcie mnie.
Dobre.